Kementerian Pertahanan Federasi Rusia merilis rekaman kerja tempur kelompok lapis baja dari salah satu unit lintas udara menyerang musuh di garis depan. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Rabu 7 Juni 2023. Pasukan terjun payung menghancurkan pos pengamatan musuh dari BMD 4M. Api ditembakkan dari posisi tembak tertutup dan meriam BMD 4M 100 mm dari jarak sekitar 4 km di sepanjang lintasan Brengsel. Tampak dalam rekaman serangan dikoreksi dengan menggunakan drone. Berkat penunjukan target yang akurat dan kerja kru kendaraan tempur yang terkoordinasi dengan baik, lebih banyak personel musuh yang dihancurkan oleh tembakan yang diarahkan. Beredarnya video ini menuai beragam komentar dari warganet. Мобилизованный, в сентябре месяце призывались, здесь в феврале месяце нахожусь на этом направлении. Если противник наступает, либо требуется штурм, мы выступаем в день, может доходить до 9-10 выездов. С собой стараемся загружать именно тот БК, который расходуем на 100%, во избежание детонации БК все-таки при пробитии. Дома ждет большая семья, красавица жена, любимая дочь, и в январе родился сын Матвей, еще пока не видел. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.